Kamalpur ni Santibazarni Patimungo Paithago Khorangni Borokno arrest Khlaikha Kamalpur Thanani police Borokni Mung Riyaz Debbarma te Ratnadeep Rudra Riyaz Debbarma Romjakmani Patimungno te SDPO ni Malkhung Swbai Sukurubh Khlaikha Riyaz Debbarma ni Bodolni Adongrok Patimungno saltamni yaglobo taubo tumphalaijak Kamalpurni Santibazar amsai Kamalpur bokhaste gonangai taubo phanangjak 163 BNSS section Kotalkhe mungsa Patimung party hatekhe Kamalpur amsai kebo political leaders te MLA mantri Borokno Thanani Ruzaigyakhu Kamalpur Santibazarni Patimungo samungsitra Khlaimani Borokno karak sathar mungna harujaknai hinai samani hastri mantri okra Professor Dr. Manik Saha abon yaglo Paithago Kamalpurni Santibazarni Patimungo Khoroknwi Borokno arrest Khlaikha Kamalpur Thanani police Mung Riyaz Debbarma te Ratnadeep Rudra Riyaz Debbarma Romjakmani Patimungno te SDPO ni Malkhung Swbai Sukurubh Khlaikha Riyaz Debbarma ni Bodolni Adongrok Patimungno te taubo tumphalaijak Santibazar amsai Abangni sebok police officer Thanani usise samungsitra Khlaimani rokni yago choprobjagai tongo hingke hasten tongko borok tongkhor boro thangai soigya abono tei kotalkhe kok sanani se Khlaikha hanai salaikya kami amsani lupuro Bureau Report, Chini Khorang.